And our material for today is about the present continuous tense. And just for your information, I have uploaded about our material today on the Google Classroom already. So you may check it out after this. Gitu ya, tahu artinya kan? Anggukkan kepala kalau tahu. Kalau nggak tahu, geleng-geleng. Oh, nggak tahu. Materi kita hari ini tentang present continuous tense. Dan materinya sudah saya upload di Google Classroom. Jadi habis ini bisa dicek. Dan oh iya, tapi sebelumnya saya mau ngebahas tentang tugas tentang jam-jam waktu yang kemarin dulu deh. Sebentar, saya cari. Oke, can you see my slides? Everyone, anggukkan kepala kalau kelihatan. Oke, ini tugas yang pertemuan 3 kemarin, tapi kok ternyata masih ada beberapa yang salah. Padahal ini adalah yang paling gampang. Tuh, bingungnya di mana sih? Dari 17 mahasiswa yang tergabung di Google Classroom yang sudah mengerjakan kelas B hanya 15. Masih ada 2 yang belum mengerjakan. Ya udah, tenang aja, pasti saya catat kok. Exercise A, yuk coba kita kerjakan bersama-sama yuk. Ini mulai dari yang number 1, siapa yang mau coba? What time is it? Yuk try to answer. Coba jawab yang number 1 ini, yang ini. Yes, Dodo Munfarid. It's 9 o'clock. It's 9 o'clock. Ah, bagus, pinter. Yuk, number 2. Siapa yang mau? Ayo. It's 2:30. It's 2:30 atau jam digitalnya jam 02.30. Good. Now number 3. Ayo. 4 o'clock. It's 4 o'clock. It's 4 o'clock. Thank you, Mrs. Lia. Yo, number 4. It's 3:30. It's 3:30. Thank you, Puji. And then next, number 5. It's 8 o'clock. It's 8 o'clock. 8. Bacanya berakhiran di T. 8. 8 o'clock. Okay. Thank you, Vincentius. Next, number 9. Oh, sorry, number 6. It's 7:30. It's 7:30. Good. Thank you, Bagus. Yo, now go on to the exercise B. Number 1. What time is it? It's 8:15. It's 8:15. Okay, thank you, Fee or Fee. Okay, Fee. next, Fee. Okay, next, number 2. What time is it? Anyone? Diutamakan yang belum. Kalau nggak ada yang sudah mau nambah lagi, boleh. So, what time is it? Kita koreksi bersama-sama. It's 11:45. Ini kalau 10.45, berarti to 11, 11:45. Kalau to 12, berarti dia sudah mencongnya lebih ke arah 12. Ya atau enggak? Ya. Yuk, number 3. What time is it? 1:15. It's 1:15. It's 1:15. Good. Number 4. What time is it? It's 1:15. It's 1:15. Pinter. Yuk, next. What time is it? Ayo. Gak ada yang jawab, saya jawab sendiri loh. It's 6:45.
It's a 6:45. Yes. Jadi jam 6:45. Yuk. Berikutnya. It's a 3:45. It's a 3:45. Ih, bagus. Pronunciation-nya juga mulai keren. Yuk, yang terakhir. Exercise C. What time is it? Everyone? It's 25 It's to 25 4. to 4. It's 25:4. Pinter. Jadi 60 dikurangi 35. Jawabannya 25. Oke, number 2. What time is it? Come on. It's a 8:15. It's a 8:15. That's great. Number 3. Number 3. Everyone? It's 5:45. Yes, it's a 5:45. Number 4. It's 10 to 9. Not to 9. It's 10:09. Pinter. Number 5. It's 20:02. It's 20:02. Beda, pengucapannya beda. 2. It's 20:02. Okay, number 6. It's 10 10 to to 8. It's 10:08. Yes, that's great. Gampang ya? Gampang. Nanti yang salah, siapa yang salah banyak? Siapa? Aku. Sudah saya intip. Bentar. Oke, Novita Sari. Sebentar. Okay, our topic for today is about the present continuous tense. Kalau yang kemarin yang di pertemuan berapa ya? 1, 2, 3. Di pertemuan 2 kemarin kita ngebahasnya tentang simple present. Jadi very simple sentence in Indonesia or in English that's same. Sama, jadi penggunaannya juga sama. Sekarang yang pakai bahasa Inggris tapi yang present continuous. Apa sih Bu continuous itu? Pokoknya continuous itu ing-ingan. Kalau kemarin di simple present dia hanya pakai verb 1. Seperti apa aja kemarin? Swim, read, apalagi listen bukan listen. Read. Write bukan write bacanya. Why? Hah? By dan lain sebagainya. Ini contoh bentuk verb 1 yang digunakan di simple present kemarin. Kalau sekarang present continuous itu pakai verb ing. Swim jadi swimming. Read jadi reading. Listen jadi listening. Write jadi writing. Buy jadi buying. Intinya tinggal menambah ing-ing. Dengan begitu, artinya dia berbeda. Kalau swim itu hanya berenang, swimming berarti sedang berenang. Read membaca, reading sedang membaca. So, penambahan ing itu artinya sedang. Ingat-ingat itu. Jadi berbeda. Dan itu akan berhubungan dengan pertanyaan kayak gini. Hey, what are you doing? Penyebutannya bukan what are you doing, jangan deso. Hey, what are you doing? Jadi agak disambung-sambung gitu, dicepat. What are you doing? Ini. Hey, what are we doing? Apa yang sedang kita lakukan? We are learning the present continuous tense. Kita sedang belajar present continuous. Nah, itu. Jadi kalau ada yang menanyakan tentang apa yang sedang kamu lakukan, jawabannya juga harus sedang. Karena yang ditanyakan adalah yang terjadi saat orang tersebut berbicara. Jadi waktunya sama dengan orang yang berbicara tersebut. Tuh. Kalau simple present kan bisa menceritakan kejadian yang dilakukan sehari-hari. Kemarin itu
Kalau sekarang what are we doing? Ini sama seperti present continuous yang kalian lakukan saat itu juga. Tuh. When do we use the present continuous tense? Kapan sih menggunakan present continuous? We use the present continuous tense when the action or activity is happening at the time of speaking. Jadi kita menggunakan present continuous ini ketika kegiatan yang kita lakukan sedang terjadi pada saat kita berbicara. Contoh penggunaannya. Please be quiet, kids. Your father is working at home. Jangan rame anak-anak. Ayahmu sedang bekerja di rumah. Nah, jadi ada kata-kata working, sedang bekerja. I'm tired. I'm going to bed now. Good night. Saya sedang lelah. Saya capek. Saya akan pergi ke kasur. Saya sedang menuju kamar sekarang. Good night. Selamat malam. Jadi good night diucapkan ketika mau tidur saja. Ingat-ingat, kalau masih sore, masih mau berkeliaran, pakainya good evening. Yuk, where is Susi? Di mana Susi? Susi is studying English. Susi sedang belajar bahasa Inggris. Nah, cara penggunaannya gimana? Waduh, ketemu rumus lagi. Tenang aja, intinya gampang. Masih ingat tabel yang saya kasih dulu kemarin di pertemuan pertama, yang saya bilang kalau tabel ini saja kalian nggak hafal, bahasa Inggrisnya buyar. Nah, itu di situ ada to be. Jadi sebelum ada verb ing harus ada to be-nya. To be yang dipakai to be present. Masih ingat tabelnya atau ada yang masih nyimpen? Mana saya sendiri kayak nyimpen. Ayo. I am. Pinter. You are. Yes. We are. Okay. They are. That's good. He is. He is. She is. He is. Okay. It is. Susan is. Is. Okay. Are. Paham ya? Oke, lanjut. Jadi penggunaannya simpel aja, sama seperti dalam bahasa Indonesia. Ada kalimat positif, ada kalimat negatif, ada kalimat tanya. Penggunaannya sama. Pokoknya diinget-inget. Sebelum ada verb ing harus diikuti dengan to be. To be-nya yang dipakai to be present. Jadi to be present kan am, is, are. Kalau to be-nya past kan was, were. Beda. Kita sekarang ngebahas present continuous. Tuh. Untuk kalimat negatifnya yang ditambahin not itu to be-nya. Bukan verb-nya, bukan subjeknya. Diinget-inget. I am not, she is not, they are not. Nah, kayak gitu. Boleh nggak, Bu, disingkat isn't atau aren't? Yes, of course, boleh. Lalu penggunaan untuk am not ini deh. Nah, ini. I'm not. Boleh disingkat I'm not. Tapi kalau kalian sering ngerti lagu dalam bahasa Inggris, mereka biasanya pakai ain't. Ada yang pernah tahu? Ada yang lagunya Alicia Keys, ini juga ada ain't-nya. Ain't ini bermakna am not juga. Tuh, jadi hati-hati. Kalau kalian dengerin lagu, ada kata-kata ain't itu maksudnya sama seperti am not. Tuh. Terus are not disingkat, aren't boleh, is not disingkat, isn't boleh. Tuh. Ini ada contohnya. Jadi sebelum verb ing ada to be, subjek. I am working, you are working, he's working, she's working, it's working, we are working, dan lain sebagainya. Untuk negatifnya, ya sudah, I am not working, saya sedang tidak bekerja. You are not working, kamu tidak sedang bekerja. Tuh, dan lain sebagainya. Tuh ya. Here is another example, ada contohnya lagi. Untuk yang pertama deh. She is cooking in the kitchen, dia sedang memasak. Jadi bacanya juga tetap ditambahin sedang. Dia sedang memasak di dapur. Yang negatif, dia tidak sedang memasak di dapur. So, she isn't. Is she cooking in the kitchen? Apakah dia memasak di dapur? Kalau kalimatnya seperti ini, jawabannya gimana? Ayo, kalau is she cooking in the kitchen, kalau ada pertanyaan seperti ini, jawabannya gimana? Yes. Yes or she is. no. Yes atau no? Kalau yes-nya gimana? Yes, she is. She Yes, is cooking she in is. the No. kitchen. Cooking in the kitchen.
Ya, itu kalimat lengkapnya. Kalau misalnya pengen pendek ya yes he is gitu aja sudah cukup. Tapi biasanya kalau guru-guru SD, guru SMA disuruh kalimatnya panjang, yes, he is cooking in the kitchen. Gitu, biar sama-sama tahu aja ya. Kalau sama saya mah gampang, kalian jawab lengkap boleh, kalian jawab singkat juga boleh. Santai aja. Yang berikutnya, I am reading a newspaper. Saya sedang membaca sebuah koran. Negatifnya, I'm not reading a newspaper. Atau I ain't reading, ain't itu bacaan untuk yang A-I-N-T tadi ya. I'm not reading a newspaper. Saya sedang tidak membaca koran. Am I reading a newspaper? Apakah saya sedang membaca koran? Nah, kalau yes, yes I am. No, no I'm not. Tuh. Nih. What is she doing? What is she doing? Oh, she's doing a puzzle. Oh. What is she doing? He's reading a book. What are they doing? They are playing a game. Is he playing football at the moment? No, he isn't. He is running. At the moment itu apa? Jadi, keterangan waktu untuk di present continuous itu ada at the moment. Now. Right now. At present. Ini semua artinya sekarang atau saat ini. Jadi jangan bingung. Sekarang itu nggak hanya artinya now saja. Mungkin yang selama ini kalian tahu hanya now. Padahal present itu juga artinya sekarang atau saat ini. Right now, saat ini juga. At the moment, saat ini. Nah, saat sekarang. Jadi intinya mereka semua artinya sama, sekarang. Jadi kalau ada pertanyaan, is he playing football at the moment? Jangan bingung. Keterangannya sudah jelas. Ada at the moment, berarti yang ditanyakan saat ini. No, he isn't. He is running. Dia sedang berlari. Tuh. And what are you doing right now, everyone? Apa yang sedang kalian lakukan saat ini? We are studying English grammar. Ya. Saya stop dulu. Sekarang kita coba quiz di kolom chat. Sama seperti biasanya, mulai dari yang pertama, please write the positive sentence of present continuous. Subjeknya bebas. Positif pokoknya ya, kalimat positif. Subjeknya bebas. Verbnya bebas. Ingat, verb ing. Mau ditambahin now, at the moment, right now, boleh, terserah. Yuk, coba. Ayo. I'm eating dinner right now. See, ayo ini kemarin sudah dibahas. Kalau masalah makan itu biasakan eating jangan dicampur sama dinner. Tapi kalau mau pakai dinner itu harusnya I am having dinner. Saya tulis. Nah, I'm having dinner. I am having breakfast. Gitu. Jadi bukan karena apa? Dinner, breakfast itu sudah ada kata-kata makannya. Jadi kalau kamu tambahin eat, makan-makan malam. Nah, jadinya gitu. Jadi nggak usah. Dia dari kata have ditambahin ing, jadinya having. Tuh. Puji Utami si oh salah. Loh. Oh salah. Saya ngirimnya ke Puji Utami. Sebentar. Nah, sudah saya tulis. Oke, Lia Nurmala, I'm reading a book. Don't forget, jangan hanya I'm reading book. Book apa? Jadi kurang spesifik ya. Atau I'm reading a novel, I'm reading a fiction book. Boleh. Farah, she's listening to the radio. Good. Uji Utami, I'm cooking rice. Ya, hati-hati, I'm cooking rice, bukan I am rice cooker. Itu biasanya orang salah. I am rice cooker lah, berarti kamu lah magicomnya. Hati-hati.
Putri, Devi, Putri is ordering food for everyone. Oh, thank you, Devi. Dikirim ya. Ditraktir Devi nih. Novita Sari, my brother is studying in his room. Okay. V, she's drawing a house. Good. Bagus, I am running. Bagus Prasetyo, running N-nya 2. Sama, loh Bu kok bisa gitu? Ya memang kayak gitu. Gitu loh. Saya nggak punya jawaban yang spesifik, yang logis. Sama seperti writing. Write, jadi T-nya 1. Tapi kenapa ditambahin ing kok jadi T-nya 2? Nah, itu memang dari sononya kayak gitu. Tuh. Devi lagi, Putri ordering food for everyone. Sudah benar yang tadi juga sudah benar kok. Tuh, ini malah salah. Devi nggak ada to be-nya. Putri ordering, harusnya Putri is ordering. Betul yang pertama malahan. Ya. Vincentius, I'm playing football. Are you sure? Nggak lagi kerja tak Vincent ini. Oke, berikutnya yuk siapa yang belum? Dodo Munfarid belum ya? Nani belum. Oh, Farah sudah. Farhan Kurniawan. What are you doing, Farhan? Yunita. Oh, Yunita sudah. Susi is swimming in the pool right now. Boleh. Itu. Jadi kalau secara ini nggak harus kita jelaskan swimming pool gitu enggak. Pool gitu aja sudah benar. Ranti, I'm working. Oke. Rio Wei. Mana ini orangnya Rio Wei? Nani, I like eating fried chicken. Betul. I'm drinking a coffee. Nah, ini juga sudah saya jelaskan. Kalau untuk makanan dan minuman, usahakan ada tempatnya. Biar nggak ambiar. I'm drinking a glass of coffee. I'm drinking a cup of tea. Nah, jadi ada tempatnya ya. Tuh. Oke, nggak ada lagi. Rio, Novita sudah. Oke, sudah semua. Sekarang Farhan, I'm eating noodle. Noodle kasih tempat. Jangan dieker-eker kalau makan mie. Tuh, lanjut. Sekarang yang bentuk negatif. Try to make a negative form of present continuous tense. V, she's not driving a car. Oke, pinter. Novita Sari, my brother is not studying in his room. Oh, ini yang tadi dinegatifkan. Oke. Puji, she isn't swimming. Good. Yuk, yang lain. She's not glowing. Glowing. Bagus. Ini agak bullying ya. Sebentar, saya masih bingung glowing ini. Karena glowing ini sebenarnya dia adjektif. Kalau glow, dia memang dari kata glow. Tapi ini yang bikin belum jelas yang glow apanya. Mukanya kah? Atau apanya gitu loh. Tuh. Coba diganti yang lain deh. Karena kalau yang dimaksud mukanya kan nggak bagus juga. Susi is not sweeping. Sweeping apa? Nyapu apa? Sweeping the floor. That's good. I'm not studying biology. Oke. Yuk, yang lain. Ranti. I'm not cooking rice. Yes. Sudah? Oke, sekarang berikutnya. Wait. Devi, my room is not connecting to my sister. Nah, ini. Devi, my room is not connecting to my sister room. Gitu kan ya maksudnya ya? My sister room ya. Kamarku tidak tersambung dengan kamarnya saudaraku. Nah, harusnya ini bukan ke my sister aja. Kalau my sister aja itu kamu kesambungnya ke orangnya. Jadi kalau my sisters, tuh, ditambahin tanda petik S. Atau kalau mau panjang, to my sister's room. Gitu ya. Oke. Farhan, she's now reading a book. Oke, that's great. Sudah? Sudah semua? Sekarang berikutnya. Kalimat tanya. Yuk.
Coba bikin. Is she driving a bus? Bagus. Are you playing soccer? No, I'm not. Yuk. Jangan susah-susah, yang gampang aja. Ayo. Have you had cafe for today? Iya. Ini untuk perfect. Sekarang ini masih materinya masih lama untuk yang perfect. Bagus ya. Jadi kita materinya hari ini present continuous. Ada to be dan verb ing. Ada verb ing-nya. Jadi salah ya. Bagus. Devi, are we going to the swimming pool? Yes, we are. Leah, are you riding a bus? Okay. Are you watching television? Good. Ayo, yang belum? Sebelum kita lanjut ke PowerPoint lagi. Are you meeting? Meeting itu sedang bertemu. Oh, maksudnya mungkin sedang bertemu ya, bukan rapat ya. Karena kalau rapat, do you have a meeting with Susi? Nah, do you have a meeting? Apakah kamu memiliki sebuah pertemuan atau rapat? Tapi kalau meeting maksudmu adalah bertemu, ya betul. Are you like? Dah, kalau like itu pakainya do. Salah kamar. Do you like watching drakor Korean drama? Itu ya, Ranti. Do you like? Salah, bukan are you like. Jadi kalau do you like itu masuknya ke simple present, bukan ke present continuous. Salah kamar. Drama Korea, drakor, Korean drama. Tuh. Oke. Yuk, kita lanjut ke ini. PowerPoint. Daripada dibikin PR, mending kita selesaikan soalnya sekarang. Betul? Biar enggak ada PR lagi. Oke, can you see my slides, everyone? Oh, sorry. Ini kok nggak hilang-hilang ini? Naik, naik. Ya, apa ini caranya naik? Oke. Yuk, number 1. Who is who? Siapa? Siapa? He is sleeping. Cari di sini namanya. Siapa yang sedang tidur? Yang sedang tidur adalah Paul. Jadi jawabannya kayak gini. He is sleeping. Jawabannya gini. Paul is sleeping on the desk. Paul sedang tidur di atas meja. Tuh. Paham ya? Bisa ya? Yuk, kita kerjakan bersama. Number 2. Oh, sorry. Ini kok nggak hilang-hilang ya? Gimana caranya? Oh, bisa disingkirkan. Yuk. Number 2. She is playing the guitar. Siapa yang sedang bermain gitar? Linda is playing a guitar. Linda is playing the guitar. Boleh dikasih keterangan waktu, boleh dikasih keterangan tempat, boleh. Contohnya, Linda is playing the guitar at the yard, di lapangan, misalnya. Tuh, number 3. Thank you, Vi. Number 3, they are watching television or TV. Siapa yang lagi nonton TV? Susie, Budi are watching TV right now. Susi. Siapa? Budi. Mana ada Budi? Dicari di sini namanya. Namanya sudah tertera di sini. Di kartu-kartu. And Sam are Kate What? and Sam. watching TV. Kate and Sam are watching TV. Oke, pinter. Number 4. He is taking photos. Siapa yang lagi ngambil foto atau ngambil gambar? Jane is
taking photos right No, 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 now. no, no. It's not Jane. Jane lagi nyetrika. Peter. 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 Kalimatnya? Peter is taking photos right now. Peter is taking photos right now. Bagus. Number 5. Nomor 5. Yuk. They are running. Lagi lari-lari. Siapa sih yang lagi lari-lari? Rosie and Laura are running. Rosie and Laura are running at the park. Lagi sedang lari di taman. Tuh, boleh. Number 6. They are drinking coffee. Betty and Anna are drinking coffee in the Starbucks. Good. Betty and Anna are drinking coffee in the Starbucks. Oke, sekarang yang berikutnya, what are they doing? Apa yang sedang mereka lakukan? Sarah, cari di sini. Sarah ngapain? Lalu bikin kalimatnya. Yuk. Sarah is reading book. Sarah Reading is a reading book. a book. Oke. Number 2. Mike. Oh, sorry, sebelumnya mungkin ada jawaban lain selain Sarah is reading a book. Mungkin ada yang punya jawaban lain selain membaca. Sarah ini lagi ngapain sih? Coba, yuk nomor 1. Ayo, yang punya ide lain selain Sarah is reading a book. Nggak ada? Bisa juga. Sarah is studying mathematics. Bisa juga, ya kan? Oke, number 2. Mike. Mike. Bukan Mike ya, karena memang namanya orang luar kan agak susah-susah ya. Kayak tadi ada KT, bacanya bukan KT. Tapi Kate. Kate. Kalau ada Mike, ini bukan Mike. Mike. Mike take a bath. Sebelum, Taking a bath. ayo, harus ada to be-nya dulu. Mike. Mike is taking a bath. Mike is taking a bath. Good. Number 3. Number 3. Emily and Susan. Ayo. Farhan, Vincent, Novita, Ranti, Rio. Bagus. Ayo. Emily and Susan. Nih, Emily and di sini. Susan are playing a card. A card? Karena card-nya banyak, playing cards. A card. Jadi bukan a card, tapi cards ditambahin s. Karena kan kartunya ada banyak kan, yang nggak cuma selembar kan. Jadi Emily and Susan are playing card. Bisa juga Emily and Susan are gossiping. Lagi bergosip. Jadi main kartu sambil gosip. Number 4, John. What is John doing? Apa yang sedang dilakukan John? John is talking on the phone. John is talking on the phone. Atau John is calling her friend. Bisa juga. Number 5, Jane. Jane. Jane jadi Iron Man. Ayo, Jane ngapain Jane itu? is ironing her uniform. Jane is ironing her uniform. Pinter. Number 6, Sally. Sally? Ellie is playing games. Sally is playing game on the computer. Oh, number 7, Carl. Carl. Ini Carl. Ayo. Carl. Carl is eating food. Kok eating? Itu nggak lagi makan, lagi sikat gigi. Brushing. Carl.
Carl Carl is is brushing teeth. brushing his teeth. Teeth. Kalau teeth aja giginya siapa nanti nggak jelas. Ya, giginya, menggosok giginya. Brushing his teeth. Okay, number 8. Mark. Mark Mark is running, walking. Mark is walking. Mark is walking on the catwalk. Bisa juga. Atau Mark is going to the office. Bisa juga. Kan dia lagi berjalan pergi ke kantor. Bisa juga. Ya, oke. Sekarang, Romawi yang terakhir. Answer the question. Jawab pertanyaannya. Number 1. Is Laura running? Apakah Laura sedang berlari? Yes, she is. Yes, she She is. is. Okay, number 2. Are Betty and Anna eating? No, it's No. not. Siapa yang is not? No? No, they are. No, they They are are. not. Oke, atau no, they aren't. Tuh. Number 3. Is Kate eating? No, she is not. Kate. Mana sih Kate? Oh, ini. Ayo. Is Kate eating? Hati-hati. No, she is not. Yes, Yes, yes. Yes, she Yes, she is. is. Dia nonton TV sambil makan. Jadi iya, dia memang sedang makan juga. Number 4. Is Sally studying? No, she is not. No, she's not. She's playing game on the computer atau playing computer game. Good. Number 5. Are Emily and Susan cooking? No, they are not. No, they are not. Okay. Number 6. Is Paul working? No, she is not. No, she is not. Oh, kok sih? No, he is not. He is sleeping. Okay. Sejauh ini ada yang ditanyakan? Dodo, are you surf the internet every day? Kalau pakai keterangan waktu every day, berarti menanyakan kegiatan sehari-hari. Berarti harusnya pakai do. Do you surf the internet every day? Gitu ya, Dodo. Kalau mau pakai yang dijadikan present continuous, are you surfing the internet now? Tuh. Jadi kata keterangannya juga masih beda. Oke, ada yang mau ditanyakan? Karena sudah dikerjakan, jadi nggak ada PR untuk hari ini, tenang aja. Bisa tidur tenang. Oke, nggak ada. Kalau nggak ada, ya sudah, memang materinya sudah selesai. Gampang kan? Jadi pokoknya diinget-inget. Kalau ada yang kamu pengen tanya ke orang misalnya, dan orang itu, kamu lagi ngapain sih? Ya tanya aja, what are you doing? Jadi harus ada ing-nya. Karena ing itu artinya sedang. Dan sebelum ing, pasti diikuti oleh to be. M, is, are itu tadi ya. Jadi tergantung subjeknya. Tuh. Oke, that's all for today. Foto dulu. 1, 2, 3. Thank you. That's all. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next week. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.